SEATOU klarifika, ekipa sobu barraka iha arredores Palásiu Prezidensiál ne'e tanba viola lei. Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana klarifika intervensaun ne'ebé mak ekipa SEATOU halo hodi sobu barraka sira iha arredores Palásiu Prezidensiál iha loron hirak liubá, tanba konsidera viola Dekretu-Lei númeru 3/2024, loron 17 fulan Janeiru, ne'ebé halo alterasaun dahuluk ba Dekretu-Lei númeru 33/2008, loron 27 fulan Agostu, kona-ba ijiene no orden públika. Nune'e mós barraka ne'ebé mak harii iha parte liur ne'e la iha koordenasaun ho Ministériu Administrasaun Estatál. Nune'e konsidera iha autoridade balun halo kobransa ilegál ba negosiante sira ne'ebé mak tau sira-nia tenda iha feira ne'e, tanba ne'e husu atu autoridade sira responsabiliza ba aktu ne'ebé sira halo. Tanba preokupasaun sira ne'ebé mak ligadu ho atuasaun iha Palásiu Prezidente nian ne'e, SEATOU sempre banati tuir padraun legál ne'ebé iha no delegasaun kompeténsia ne'ebé hatuur iha Dekretu-Lei 33 no alterasaun primeiru ba Dekretu-Lei 3 iha fulan Janeiru 2024. Konseitu legál ne'e, iha kazu konkretu, feira ne'ebé halo iha Palásiu Prezidensiál konsidera iha laran ne'e iha hela liña de korresaun di'ak. Ida liur estrada boot ne'e, ida-ne'e mak ita viola dekretu-lei ne'e rasik. Tanba ida liur ne'e la iha liña de koordenasaun ho Ministru da Administrasaun Estatál. Tanba ne'e, SEATOU ho ekipa konjunta halo servisu, husu atu muda ba iha Jardín Motael nian. Para ida oin ne'e, husik ba ita hotu, ema hotu atu lori ninia transporte para iha ne'ebá, para depois bele tama ba asiste feira ida ne'ebé mak halo iha arredores Palásiu Prezidente. Tanba ne'e, ita halo servisu tuir baze legál iha, mak ita foin halo iha terrenu. Hakarak hatutan saida mak akontese iha terrenu ligadu ho deklarasaun komunidade balu halo atividade feira iha arredores Palásiu Prezidente nian. Lamentavel tebes ho autoridade balu ne'ebé halo kobransa 20 dólares ba komunidade sira ne'ebé mak tau tenda iha ne'ebá. Ida-ne'e ladún loos. Tanba durante governu ou estadu halo atividades, sempre prepara kedas zona, fatin, no fasilidade saida mak presiza iha atividade refere presiza. Hanesan eletrisidade, Ministériu da Administrasaun Estatál servisu hamutuk ho Ministériu Obras Públikas, liuhusi Sekretáriu Estadu EDTL, husu ba ekipa sira atu fó ahi gratuita, apoiu ahi gratuita ba iha ita-nia povu ki'ik sira atu promove sira-nia produtu lokál. No mós, servisu hamutuk hela atu prepara mós sintina públiku ba ita-nia komunidade sira hotu. Tanba ne'e, kobransa ne'e ita la tolera. Situasaun ida-ne'e konsidera katak kobransa ilegál no kontra lei. I nu'udar governu sentrál foti medidas atu husu responsabilidade. Germano mós kontinua husu ba entidades hotu atu kumpre lei ne'ebé mak iha. Hakarak hatete katak mai SEATOU ho PR, ita la iha problema. Ita iha hela liña de koordenasaun di'ak. Tanba ne'e maka liña de koordenasaun ne'e la'o hela, señór ministru mós ko'alia hela ho señór prezidente kona-ba informasaun feira nian ne'e iha loron ne'ebé maka SEATOU halo asaun muda sasán sira-ne'e. Apenas fatin públiku sira, trotoar sira, dekretu-lei ne'e mak bandu duni para ita hotu-hotu tenke hakru'uk ba ita-nia lei i fatin públiku sira ne'ebé maka ita tau orden, hotu-hotu tenke koopera. Atu nune'e fó liberdade ba ema hotu-hotu atu bele asesu iha fatin sira-ne'e. Fó hanoin fali katak antes ne'e intervensaun ne'ebé mak ekipa SEATOU halo iha arredores Palásiu Prezidensiál ne'e hetan krítika husi entidades oioin, tanba konsidera falta de respeitu ba órgaun soberanu dahuluk. Ekipa kobertura, GMN.